Hallihallo und herzlich willkommen zurück bei eurem Schweiz zur nächsten Runde Kingdom Hearts 3. Wir befinden uns mitten in Twilight Town auf der Suche nach dem lieben Merlin. Er hätte irgendein Problem mit einem Buch zu klären und wir haben den Verdacht, dass er dort hinten im La Grande Bistro, oder wie man das so genau aussprechen sollte, höckeln und sein Tee trinken. Und dort hinten sehe ich ihn auch gerade schon. Ich würde sagen, ich gehe einfach mal auf ihn zu. Gut, okay. Ah, okay, ja. So geht's auch. Ah, greetings, gentlemen. What brings you all the way out here? Besides the finest tea this side of Big Ben, of course. Huh? But, Merlin, I thought that you asked us to stop by. Gracious, did I? Mm-hmm. Didn't you leave a message for us with Chip and Dale? About a book? Ah, yes, the book. That's right. Behold. Hey, this is. Someone's not on it. Did something happen? Well, that's what you need to find out, lad. Okay, I'll see you in a bit. Take care. Yes, and good luck. No bother. Think, think, think. Think, think, think. Pooh Bear! You okay? Oh, hello there, Sora. You're home. Uh-huh. Good to see you, Pooh. And you too, Piglet. Hello. You're not in trouble? But I thought something odd must be going on. Let me see. I don't remember anything oddish, but perhaps I've forgotten. Think, think, think. Oh, Think, we've think, got trouble, all right. Oh, bother. Would that be the rabbit sort of trouble? Sorry. Please continue. Sora! Wow, who's this? It's okay. He's my friend. Hi, I'm Sora. And I'm Lumpy. It's nice to meet you. Ah! Suffering sassafras. Stomp around a little louder, why don't you? Oh. Gopher, I'm sorry. I kind of like it when the ground gets bouncy. Well, I suppose if something has to bounce. Huh? Speaking of, Whoa, whoa, whoa! Back for some more bouncing, Sora? Tigger! Come on, let's go. You too, Roo. Yippee! Me too, me too. I want to bounce. Oh, yes, it is time for bouncing. Say no more. All would-be bouncers are welcome. Oh, I remember now. Rabbit's trouble is harvest related. Well, thank you for remembering my plight, Pooh. Better late than never. Excuse me? Would anyone else care to remember why we're here? As I recall, we came to help you with your garden, Rabbit. After which, perhaps, you'll invite us in for a smackerel or two of honey? Correct. No. I mean, we'll see about that, Pooh. Now, the garden, if you please. You can help too, Sora. What? Me too? Rabbit braucht eine Hilfe bei der Gemüseernte. Betrachte das entsprechende Schild, um zu beginnen. Okay, wir befinden uns beim Winnie the Pooh. Wir sollen helfen im Garten. Ich würde sagen, wir schauen uns zuerst mal einmal ein bisschen um, aber da sieht es aus, als könnte man da weitergehen. Was steht da? Rabbit's House. Also das ist ein Rabbit sein Haus. Ich kenne das sogar noch vom Film, wo der Winnie Pooh da drin in dem Loch stecken geblieben ist. Ich hoffe, ihr auch, sonst schwebt gerade nur ich allein in Erinnerungen. Ich habe gerade mega Freude und Lust, die Welt zu betreten. Es sieht aus wie ein Glücksemblem. Okay, doch. Das heisst, ich schaue mich da ganz ein bisschen besser um, ob sich da irgendwo ein Mickey Mouse Kopf befindet. Aber ich glaube, den finden wir sonst schon noch im Verlauf von dem Spiel. Wir müssen da irgend zu einer Tafel laufen. Hoi Tigerli, wie geht's dir? Ja. Zu einem Schild laufen. Das sieht... Okay, das wär's, glaub ich. Ich drücke einfach mal drauf. Rabbit bei Gemüseernte helfen. Schauen wir uns das Ganze doch mal ganz kurz an, was die da von uns verlangt. Und ich muss sagen, Merlin ist ja ziemlich ein Vergesslicher. Schnapp dir das Gemüse, verbrenne mindestens 5 Gemüse derselben Farbe, um sie zu ernten und den Garten für neue Gewächse freizumachen. Schieße das Gemüse vor dir auf den Haufen, um andere Gemüse dadurch zu ersetzen und sie so schneller abernten zu können. Neige L, um den Schusswinkel zu justieren und halte dann X gedrückt, um eine Vorschau des Schusses zu erhalten. Die Anzahl der Gemüse, die du verschießt, hängt davon ab, wann du X wieder loslässt. Sammel so viel Gemüse ein, wie Rabbit von dir verlangt, um das Spiel abzuschließen. Okay, das heisst, wir müssen nicht mehr schauen, dass wir 5 gleiche Gemüse aufs Mal müssen sich berühren. Ich weiss jetzt auch nicht genau, wie wir das... Ah, okay, doch, ich mag mich einigermaßen daran erinnern. Wir müssen jetzt einfach immer schauen, dass 5 sich gleichzeitig berühren, so können wir sie abernten. Und wie ihr da oben gesehen habt, haben wir jetzt 25 von 500 schon eingesammelt. Jetzt haben wir da irgendeine Zwiebel oder einen Knoblauch, können jetzt das nicht mal richtig beurteilen. Und da muss ich immer schauen, dass ich da genau richtig schiesse, dass wir so viel Gemüse und Obst, ich weiß jetzt nicht mal genau, was das alles ist, da bin ich ziemlich Niete drin. Ich glaube, alles nur Gemüse. Müssen abernten. So, soll ich da einfach mal einmal drauf und schauen? Okay. Jetzt haben wir irgendeine Karotte, ein Rüebli da. Das rühre dich einfach mal in die Mitte rein. Ich würde sagen, das kommt gut. So, der Tiger hat irgendein Spezial offen für uns. Ich würde sagen, wir probieren ihn gerade mal aus, was da läuft. Wow. Gut, so macht Abernten auch noch wirklich Spass. Ich meine, im Kingdom Hearts hat man ja wirklich alles. Über das Ernten, Gummichatteln. Das Einzige, was noch fehlt, ist ein Schiffli fahren. Aber naja, was soll's, was soll's. Ich knall jetzt das einfach nochmal in die Mitte. Ich habe irgendwie das Gefühl, ich fahre da voll am besten, wenn ich da einfach in die Mitte rein tue. Nein, du müsstest jetzt irgendwie... Okay, ja, das kommt, sollte gut kommen, sollte gut kommen. Das sollten wir gerade einen grösseren Teil wieder abräumen. Jawohl! Nice, 6er-Kombo. Versuchen wir es gerade mal mit dem, was ist, was soll das darstellen? Ich weiss gar nicht, wie das Gemüse heisst. Oh mein Gott. Rabbit nochmal für uns am Abräumen und danach können wir direkt nochmal unseren Tiger einsetzen. Der Tiger! So, räumen mal ab für uns. Jawohl. So. Jetzt haben wir da nochmal so eine komisch violette Frucht oder was auch immer das soll sein. Okay. 477, 33 Stück fehlen uns noch zum grandiosen Vollenden. Ich würde sagen, wir knallen wir gerade mal in die Mitte und dann haben wir sicher mehr als 5, die sich berühren. 4 Stück noch. Oh, wo könnten wir den? Best irgendwie da drauf, hä? So, dann berühren wir fast am meisten. Ich bin jetzt nicht ganz genau zu 100% raus, ob man das irgendwie noch anders kann anmachen oder anbringen. Items erhalten, Karotte einmal, eine Aubergine. Ah, das war eine Aubergine gewesen, oh mein Gott. Aubergine, Knoblauch, also kein Dings gewesen. Und ein Kürbis und eine Tomate. Nice, und eine Zucchini. Okidok, das heisst, wir haben schon einige Zutaten wieder erhalten für unseren Koch. Was gerade ziemlich gut ist, dass, wenn wir aus dem Buch rauskommen, sind wir ja gerade bei ihm. Dann können wir doch mal gerade versuchen, ein bisschen umköcherle. Ist auch noch eine ziemlich lustige Sache, wenn man also so will sagen, ja. What a harvest! Thanks to Sora's help. Yes, quite right. Thank you, Sora. Well, how's about a little more bouncing? Oh, no. There's no bouncing in farm work. Aw, no bouncing at all? Huh? I want to bounce. Whipper snappers and they're bouncing. Excuse me, Rabbit. The carrots are very nice, but might you have some honey to go with them? Now's not the time, Pooh. If I give you any honey here, I'll just end up with a bear stuck in my front door again. Well, looks like your problem's solved. Guess I'll be on my way. Solved? Oh, it's far from solved. We still need to harvest the fruit. Won't you stay, Sora, for the sake of honey? Okay. Ziemlich herzig, muss ich sagen. Wir sollen jetzt am Rabbit braucht eine Hilfe bei der Obsternte. Betrachte das entsprechende Schild, um zu beginnen. Jetzt wissen wir wenigstens schon mal, wie es funktioniert. Der Rabbit wartet dort schon wundervoll auf uns. Aber ich muss sagen, mega herzige Geschichte allgemein. Der Winnie the Pooh, ihm könnte ich ehrlich auch nicht Nein sagen. Da versammeln sich schon alle beieinander. Und das wäre eben die Tür. Das wäre jetzt auch noch lustig gefunden, dass er genau das Gleiche angesprochen hat wie ich, dass er wieder stecken bleibt. Harvest, the more excited everyone will be to help. Okay, das heisst, so mehr wir ernten, desto mehr räumen wir ab. Hast du auch noch etwas dazu zu sagen, bevor ich hier anfange, mein Lieber? We'll be very good at this. Dann versuchen wir doch unser Bestes und starten mal in Rabbit bei der Obsternte helfen. So, da sind wir wieder in unserem allerewigen Ladebildschirm. Schnapp dir die herumrollenden Früchte. Ernte die Früchte aus dem Obstgarten, bevor sie in den Fluss rollen. Lass dir von Rabbit und Lumpy helfen, um das Obst schneller abzuernten. Wenn es den Fluss erreicht, ist das Spiel vorbei. Steuerung. L Schusswinkel justieren, X gedrückt halten für forschere Schussmenge, zum Schießen loslassen. Ui, ui, ui. Das wird jetzt gerade ziemlich kompliziert. Und das Dreieck wieder zum Hilfe bekommen, das mal einfach vom Lumpy und nicht von unserem Tiger. Und das Obst wechseln wir mit L1 und R2. Ich würde sagen, probier's am besten gerade mal aus. So, wir haben ein paar Äpfel, wo knallen wir die jetzt am besten mal an? Ich würde sagen, gerade einmal da durchgehen, durch die Mitte. Ich habe das Gefühl, da hat es gerade am meisten. Jetzt kann ich da auch Birnen nehmen. Birnen finde ich jetzt vielleicht gerade ein bisschen praktischer in dieser Hinsicht. Versuchen wir sie mal da. Jetzt muss ich einfach schauen, dass die irgendwie nicht bis am Fluss runterkommen, aber das dunkelt mich irgendwie noch ziemlich schwierig. So, Äpfel, wo haben wir da viele Äpfel? Eher da rauf. Nein, da ist jetzt, glaube ich, ein bisschen dümmer gewesen, der Schuss. He? Oh Mann! Jetzt muss ich ein bisschen Gas geben, sonst fliegen die mir da im Fluss rein und das wollen wir ja eigentlich nicht. Danke, Rabbit, für deine Hilfe, Gott sei Dank. 700 Stück müssen wir sammeln. Ui, das ist aber noch recht viel, ehrlich gesagt. Versuchen wir gerade da mal ein bisschen Töpfel abräumen, dass wir da nicht. Was, habe ich das richtig verstanden? Ich sollte jetzt eigentlich können im Fluss springen und der Lumpy ist parat. Setzen wir ihn gerade mal ein zur kleinen Unterstützung. Er wartet schon ganz gespannt auf seinen Einsatz. Oh, nice, danke. Er räumt 1, 2 Reihen ab, damit wir wieder ein bisschen Spazi haben. So, wir sind wieder bei den Äpfeln stehen geblieben. Äpfel habe ich irgendwie das Gefühl, würde mich. Nein. Habe ich da jetzt. Ja, wir haben nur einen Äpfel und einen Äpfel zur Verfügung. Nochmal, komm, einmal durch die goldene Mitte. Ich bin ein bisschen überfordert, wo ich die genau soll anplatzieren soll, weil ich irgendwie das Gefühl habe, das macht jetzt keinen grossartigen Unterschied. So, wir haben jetzt da mehrere Birnen aufs Mal. Ich versuche es jetzt irgendwie so zu verbinden. Nice, nice. Gute Kombo. Jetzt haben wir nochmal den Lumpy zur Verfügung, während der Rabbit uns hilft. Ich sage, wir setzen unseren Lumpy gerade ein, zum helfen, unser Obst abzuräumen. Ein Kombo von 10. Nicht schlecht, nicht schlecht. Uiui, was das für ein grosser Garten ist und sie beim Obst so nachrollt. Aber ich finde es ein lustiges kleines Minispiel. Und allgemein die Welt von Winnie the Pooh ist immer recht herzig gemacht. Jetzt in jedem Kingdom Hearts, muss ich ehrlich gesagt sagen, sind, glaube ich, auch jedes Mal immer wieder mit Minispielen gewesen. Zitronen, ich glaube, das sollte Zitronen darstellen. Rühren wir mal in die Ecke rein. Jetzt haben wir dann nochmal ein paar von denen. Oh, wir haben den Lumpi wieder parat. Setzen wir gerade nochmal ein, dass ja nichts im See landet. Von unserem heiß begehrten Obst für den Rabbit. So, was sollen wir das am besten? Irgendwie so? Nein, das ist jetzt wieder dumm gewesen. Das ist jetzt eins höher oben wäre jetzt gut gewesen. Aber der liebe Rabbit unterstützt uns gerade nochmal. Thank you. So. Nein, das ist dumm, das ist dumm. Wie mache ich das jetzt am besten? Ja, da dunkt es mir, ist ein gutes Plätzchen für unsere Birnen. Jetzt haben wir im Nachhinein noch Äpfel. Ich würde sagen eher. Ah, wir haben es schon geschafft! Ah, nice. Items erhalten. Apfel, Brombeere, Zitrone, Orange, Birne. Und das wär's gewesen. Okidok. Dann schauen wir mal, ob wir jetzt alle Aufgaben erfüllt haben, damit auch die Welt von Winnie the Pooh im 100 Morgenwald wieder ihre Ruhe findet. Yes! Look at all this marvelous fruit. Oh, it's lovely. Lumpy loves, loves, loves fruit. You know, Rabbit, I find that fruit always tastes better with a little honey. You're right, Pooh. It certainly does. Hoo-hoo! Then I'll keep looking for fruit up at bouncing height. And I'll search closer to the soil. Ah! Sora, could you help me with my flower patch? I've got a surprise for Pooh. A surprise? For Pooh Bear? Yes, Sora? Oh, it's nothing, Pooh. Rabbit braucht deine Hilfe beim Blumenpflücken. Betrachte das entsprechende Schild, um zu beginnen. Okay, es sieht für mich ganz nach aus, als sollte das Blumenbeet gerade dort hinten sein. Der liebe Winnie the Pooh, der kleine Verfressene. Boah, es ist einfach, er ist cute. Er ist cute, das müssen wir lassen. Machen wir doch gerade mal noch ein Selfie von uns zwei, wenn wir schon können. Voilà, sag hoi. Winken, hüpfen. Nichts, okay. Dann machen wir einfach so ein liebes Foto von dir zur kleinen Erinnerung an die wunderhübsche kleine Welt. So, versuchen wir gerade mal Rob Rabbit beim Blumenpflücken helfen. Nein, ich wollte jetzt erst mal wissen, Rabbit, was hast du noch zu erzählen? Hast du noch irgendetwas zu erzählen, mein Junge? Plenty for me to harvest. I'll. Okay, du kümmerst dich um den Rest. Wir fangen einfach mal an mit unserem Blumen pflücken. Mich wundert es, ob jetzt nochmal der Lampe hilft oder der Tiger. Sammle die Honigtöpfe ein. Sammle Honigtöpfe ein, um Pooh mit Essen zu versorgen, bevor die Zeit abläuft. Beseitige die Blumen unter den Honigtöpfen, damit diese ungehindert nach unten rollen können. Und vergiss nicht, Rabbit und Goofer sind hier, um dir zu helfen. Ah, dieses Mal der Goofer, also das Teil da, wo die ganze Zeit Tunnel buddelt. So, das gleiche Prinzip nochmal auch mit der Steuerung, darum muss ich es jetzt nicht nochmal vorlesen oder müssen vorlesen. Wir müssen jetzt versuchen, genug Honigtöpfe eigentlich noch abzubekommen. Funktioniert das jetzt so? Nein, das ist jetzt falsch gewesen. Dann versuche ich lieber mal da unten durch nochmal die roten zu verbinden. Wir müssen jetzt einfach versuchen, genug Blumen einzusammeln in genug schneller Zeit. Jetzt muss ich aber gerade schauen. Er braucht unbedingt die roten Blumen, zeigt er mir jetzt gerade unten links an. Ich wüsste jetzt nicht, versuchen wir in dem Fall zuerst die. Sollte die so gut kommen? Nein. Auch wieder eigentlich eher ein dummerer Hieb gewesen. Jetzt muss ich gerade mal schauen, wenn ich es da... Eigentlich geradeaus wäre da fast schon am besten, würde ich sagen. Okay, ich sollte schauen, dass ich mir nicht allzu viel Gedanken darüber mache und schneller reagiere, weil man so auf Zeit läuft. Nicht, dass ich da noch fehle in so einem kleinen Minispiel. So. Aber es hat ja sowieso schon jemand in den Kommentaren vorgeschlagen, ich soll mal alles zusammenschneiden und Fails, was ich dann mache. Und ich habe gedacht, das mache ich dann am Ende von Let's Play, schaue ich mir dann auch selber nochmal alle Videos durch und schneide uns dann doch ganz ein kleines Fail-Video zusammen. Ich denke, das könnte noch ziemlich lustig werden. So, wir haben einen lieben Einsatz von unserem Multier. Ich glaube, das sollte ein Multier sein. Ich bin mir da jetzt ziemlich unsicher wieder. So, eine rote Blume, rote Blume. Wo hat's von euch am meisten? Schon fast irgendwie... Ja. Nicht lange überlegen, drauf los, es läuft auf die Zeit, nicht vergessen. Oh mein Gott. So, dann haben wir da blaue Blumen. Blaue Blumen finde ich, da hat's gerade am meisten. Füllen wir da mal die Ecke noch wieder ein bisschen auf. Oh, was, wo? Da einmal geradeaus, komm da mal durch die goldene mit dem streifen wir gerade gut an anderen dran. Jetzt haben wir nochmal so eine weiße Blume. Der Rabbit hilft uns nochmal ganz kurz zur Unterstützung. Wir schauen, weiße Blume. Kann man das nicht irgendwie? Genau so, jawohl. Das habe ich wollen. So finde ich es gut. Ich denke, das sollte gut etwas anbekommen. Oh, wir haben wieder Unterstützung. Probieren wir doch gerade nochmal. Honey. Oh, thank you, Sora. Geschafft. Okay, alles klar. Es ist leichter, als ich jetzt gedacht habe. Also die anderen Spiele haben mich jetzt schlimmer gedunkt. Item erhalten. Honig für den lieben Winnie the Pooh. Ich hoffe, er hat Freude an seiner kleinen Reckerei. Zur Hilfe, dass er uns und dem Rabbit geholfen hat, zu ernten. Wir haben natürlich jetzt auch noch sehr viele Sachen dazu bekommen für unseren lieben kleinen Koch. Ich freue mich schon drauf. Eigentlich können wir gerade noch probieren, nachher etwas Kleines zu köcherle. Also ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe es nie angebracht und ich habe immer müssen einen Kollegen von mir fragen, was es gemacht hat für mich. A pot full of honey. It's your reward for being such a big help. Eat all you want. Oh, thank you, Rabbit. You planted all these flowers just for Pooh? Really? Why? It's simple, honey. Flowers mean nectar. Nectar means honeybees. And honeybees mean honey. Oh, and the flowers are so lovely. I like the pretty colours. Look at 'em all. They're bouncing even higher than me. Oh. Wow. Ah. Oh. Oh. Sora, I believe the one I should thank for all that yummy, delicious honey is you. Don't mention it, Pooh. Besides, we all helped. Sora. Hmm? You used to be right here. Why is it that you went away? Away? Oh, that's what you meant by your home. Yes. You see, when I get a rumbly in my tumbly, it's very hard to think of anything but honey. So I was worried that I might have forgotten you away. Silly bear, I'd never. Oh, good. Because I want us to be together forever. Pooh. We are together. There isn't a second that we're not. Except I can feel it. Our connection's weaker. Why is that? What's wrong, Sora? Oh, it's nothing. What matters is I'll be here from now on. No going away. Thank you, Sora. Und so beenden wir und schliessen wir wieder das Buch von Winnie the Pooh im 100 Morgenwald. Herzig kleines Abenteuer, muss ich ganz ehrlich sagen. Und das alles immer noch auf Schweizerdeutsch. Unglaublich, aber wahr. Und wir haben erhalten Honigschnabel, ein Schlüsselschwert, das Angriff und Magie ausbalanciert. Formveränderung, Honigschleudern und Honigwerfer. Also etwas für zwischendrin, zwischen Angriff und Magie. Wir haben uns aber ja nicht für die Balance entschieden, sondern eher auf die Magie. Darum lassen wir unsere Illusionsstadt mal noch ein Teil von uns bleiben. Und schauen, was uns jetzt erwartet. Ich weiss jetzt nicht, ob wir immer noch im Buch inne sind oder uns schon direkt rausbegeben. Splendid. All is as it should be. But how come Sora's picture disappeared in the first place? Something's happened to me that made me vanish from Pooh's heart. Merlin, I don't ever want to lose my friends. Well, now. Huh? There's no need to fret, lad. Whatever's lost can be found again. There are always new paths between hearts for us to discover and traverse. But you already know that. Yeah. Nachdem wir jetzt wieder ein Teil von Winnie the Pooh sind und uns auf dem Cover befinden vom Buch, muss ich sagen, wow! Erkunde die Welt und schau weiter. Also wir sind jetzt an dem Punkt angelangt, wo wir jetzt eigentlich sogar noch ein bisschen köcheln. Wir könnten eigentlich auch mal schauen, was wir so für Rezepte oben haben. Aber ganz ehrlich, ich mache heute mal für ein bisschen früher Schluss und ich hoffe, es hat euch gefallen. Danke vielmals fürs Einschalten und wir sehen uns in der nächsten Folge wieder, wenn es heisst, ein bisschen köcheln und ab in die neue Welt mit eurem Schweizer. Danke und tschüss!